A no dziwne, bo po co to komu potrzebne? Jak chodziłam do szkoły. I co jeszcze? Jak za okupacji było, jak po wyzwoleniu było, jak przed wojną było. No i co niech czytają. Pozdrawiam uczestników projektu, choć opowiem Ci swoją historię. Kamera. Yeah, it's not that good. Ready? Wait. Z zabawkami. To były takie zabawki, jak sobie sama uszyłam, to się bawiłam. Lalka była, szyło się lalkę ze szmatki. W głowę się wsadzało kartofla małego, małego kartofla i to się uszyło taką laleczkę. No i to była taka lalka, narysowało się oczy, nos i buźka i to była laleczka. A uszyłam sobie lalkę i to była taka troszkę większa ta lalka. Ale trzeba było włosów do tej lalki, nie było z czego zrobić. To ja wzięłam nożyczek i mama miała taki szal jedwabny i w prędzle takie były ładne i jedwabne, obcięłam i przyszyłam lalce za włosy. A szal schowałam na samą drogę do takiego kuferka, ale jednak mama wyciągnęła i zobaczyła. Oj, krzyczała na mnie. No i miałam jakiś wózek, co mi brat wystrugał. Z drewna? Z drewna, z patyków takich, ale się zaraz rozleciał. Ale kupiła mnie mama raz takie laleczkę małe, masowe. No to laleczko się bawiłam. I gdzieś koło kuchni chciałam ją posadzić na kuchni, na tych fajerkach laleczka się spaliła, bo to z takiej masy jakiejś była. No i taka zabawa była. A później troszkę podrosłam. Kazali mi gęsi paść. No pasłam te gęsi, wygrała mnie mama te gęsi na łąkę. Gęsi pilnuje, ale rósł mak. I tak przy tej łące maku zagon był nasiany. Ja nałamałam tych liści z maku, nakarmiłam gęsi i byłam mocno zadowolona, że się te gęsi ponajadały, bo gęś jak się naje, to ma taki wód długi i tu gruby. Ja się tak cieszę, tak się gęsi posiadały, na łące siedzą. A ja później patrzę, one szyję powyciągały i leżą. Która rusza, to już nogo to się nie rusza, ta gęś. Po tym maku wrzasku narobiłam. Ale co, zdechłe? Popiły się tym makowiniem. A makowiny to siostra moja miała 2 dzieci małych. No ja też jak się ten starszy chłopak urodził, to ja miałam 6 lat. No ale kazali mi to dziecko bawić, bo wszystko zostało w pole, a ja mnie się chciało bawić z dziećmi, ale podsłuchałam, jak się tam kobiety rozmawiali, że dać makówkę dziecku, to dobrze śpi. To ja poszłam na ogród, narwałam tych makówek, już takie suche były. Zaparzyłam tak jak herbatę się parzy w garnuszku. No i napoiłam jednego i drugiego, bo to było 2 chłopaków. I śpią, a ja zadowolona się bawię, ale nie wylałam tego z tego garnuszka, gdzie się to makowinie parzyło. Tylko zostawiłam, żeby on to byli nie widzieli, o co chodzi. A ja zostawiłam to i mama tam zobaczyła, co dzieci śpią, nie wstają. Co to jest? Mama zobaczyła to makowinie. Potem coś ty zrobiła. Najpierw dostałam od mamy gdzieś jakąś ścierko, potem od siostry, potem od ojca i wszyscy po kolei mnie bili za to makowinie. A gdzież były jakie telefony? Jak się chciało zadzwonić, to się szło na pocztę, no ale do kogoś dzwonił. Jak wszyscy w domu byli. Jak wszyscy w domu byli, nie było do kogo dzwonić, kto tam gdzie dzwonił.
radio było, to jak to mam powiedzieć? No, radio było to taka wysoka tyka stała na stodole jedna, a na mieszkaniu druga. I antena przeciągnięta, później ta antena do okna szła i tam było takie coś, że się tak zamykało i otwierało, a radio to było takie malutkie. Taka malusieńka skrzyneczka. W tym radiu było, to co pamiętam, w tym radiu było taki jakiś kryształek, taki coś czarny, taki kamyczek i z taką igłą. I to igło dopiero się tam szukało po tym, że się chciało Warszawę, to tam się wyszukało. I się przykładało igłę, tak? Nie, tak się przykładało te igły, albo to jak gdzieś popadłeś na Warszawę, to miałeś Warszawę, to trzeba było dopiero wyszukać i słuchawki. I to było to radio na te słuchawki. I później już jak Niemcy przyszli, to te wszystkie te radia pozabierali. Ale ojciec to radio schował, zawiązał w snopek od Niemców, ale my uczyliśmy maszynę, ojciec zapomniał, który snopek i radio się wygłuciło w maszynie. I jeszcze tak na początku, jak przyszli Niemcy, to jakieś z pół roku jeszcze to radio było. Kogo się tam pytali Niemcy, co to jest, to myśmy mówili, że to piorunochron. Ale już potem, jak się Niemcy zorientowali, bo chyba u nich takiego radia nie było, to, że to radio, to już zaczęli te radia zabierać, już nie wolno było. A gdzie przed wojną była praca? Koło nas była tylko cementownia. Cementownia, no i duża stacja węzłowa była w tym ten rejowiec. I cementownia, to ludzie pracowali w cementowni i na stacji, na kolei. A reszta to same gospodarze byli, nikt tam nie dorabiał. Kiedyś tak nie latali do sklepów, teraz co drugi dzień. Tylko jak była jesień, wymłociło się zboże, to tam ziemniaki, wszystko, to jechali na jesieni, żeby zrobić zakupy na zimę, a na wiosnę to żeby zrobić zakupy na lato. Kto jechał? Od nas było 14 km do Chełma. No to jak większe zakupy, to jechali furmanko. A tak jak czasem trzeba było, to pociągiem się jechało do Chełma. Nie robili zakupy na ten palta, tam jakieś buty, to trzeba było. Materiał na sukienki, na tego to było na zimę. A na wiosnę to już kupowali na wiosnę. Na zimę były jedne buty, bo 2 pary butów nie było na zimę, tylko jedna para i chodziło się całe zimę w tych butach. A już na lato, no to już tego pantofle, to się jak szliśmy do kościoła, to pantofle w garść, na busaka, się tam nogi powycierało, w pantoflach, w kościele się pustało, z powrotem buty pod pachę i do domu. Miało wystarczyć na całe lato, to musiało być ładne w kościele. No jak zimno było rano, rosa, krowę wygnali, to się krowa nasikała, to się stawało. A o której się z krowami wychodziło? O której godzinie? No ale nie, to u nas była łąka blisko, to nie tak rano, tam 6 godzina. Jako dziecko to krowy pasłam. A później, no to jak to robota na wsi, żniwa i kopanie kartofli. A kartofle jak kopaliśmy, to się kopało cały tydzień, by się szło od sąsiada do sąsiada. U nas wykopali kartofle, to się szło do sąsiada i tak dalej, aż się skończyło. Że nasza ta wieś to nie była taka duża, bo to było 14 domy. 14 domów to była kolonia i to rzadkie, także dom od domu to było jakieś 50 metrów, tak. Że nie była chałupa przy chałupie. No tośmy chodzili 14 dni do kopania kartofli. Potem maszynę włócili. Tu maszyn nie było tak jak teraz, że każdy chłop ma maszynę. Jedna była. Jedna była tam na jakiś czas, gdzieś z drugą przywozili te maszyny. To się też tak chodziło do tej maszyny. Niemały człowiek oślepł z tego kurzu, z tej maszyny. I przywieźli do tej snopowiązałki sznurki, żeby do snopów wiązać. A to były takie wielkie te kłęby tego sznura. I ten sznur był taki sztuczny, jakiś
Jak to sznurek do tego. Nie z konopi, tylko takie sztuczne ten. I gdzieś któryś tam z chłopaków od nas ze wsi ukradł ten kłębek tego sznurka, a rząd był taki błyszczący, elastyczny. To my rozdzieliliśmy to na 4, ten sznurek i z tego się robiło spódnice na drutach. Tośmy tak siadały, 4 dziewczyn, każda miała kawałek, ten swój sznurek, iśmy zwijały na kłębki i to była spódnica z tego. Bo za Niemców nic nie było, żeby było gdzie kupić, tylko się kombinowało sobie. No i ja sobie zrobiłam takie spódnice i jeszcze był taki sweterek, taka dresonka, że to było takie nie białe, nie całkiem białe, jakieś takie szare. Kupiłam farbę do malowania i ja sobie to umalowałam na bordowo. Ładnie się umalowało i ładna spódnica i tego poszłam do kościoła, w tym tak się ustroiła. Z powrotem idziemy z kościoła, jak deszcz poszedł, jak mnie ta farba ciekła, czerwona pływowa. Jak się poznali, a gdzieś ojciec mój przyjechał na wieś tam do tego, zapoznał mamę i się pożenili. Tam kiedyś nie chodzili, tam nie spacerowali, chodzenia nie było. 2 razy pannę zobaczył i wesele było. A mama była ładna kobieta, to się ojcu podobało jej. I mama miała 16 lat, jak wyszła za mąż. Później moja siostra miała też 16 lat. I mama została babką, miała 34 lata. Na zabawach. A jakie były zabawy? Dziadek taki stary był, grał na skrzypcach. I drugi bębnił, a myśmy tańczyli, ho, a jeszcze za okupacji to nie było tych pantofle, jak się miał pantofle, to szkoda było na zabawę, bo się to poniszczyły tym tańcem. Te drewniaki, tośmy tak tłukli tymi drewniakami po tym podłodze, nie wiem, w tym tańcu. Taki sąsiad był, gdzieś jakiś taki zdolny chłopak. To robił nam te drewniaki, strugał te podeszwy z drewna, a tu się robiło te wierzch, to tam jakieś paski, jakieś coś tamtego i te drewniaki, takie się chodziło w tych drewniakach. Przed wojną nie było tak, bo to było ciężko, że to każdy miał 5 par butów, jak teraz. W każdym domu to masz i buty i na lato, i na zimę, na tego. Jedne były buty na lato, jedne na zimę. A później już jak przyszli Niemcy, okupacja, to już nie było nic. To się kombinowało, w czym się chodziło. Gdzieś kupiła mnie siostra, gdzieś jeździła do Warszawy, takie 3 wieki na słoninie, brązowe. Tak, na słoninie. To jeszcze, to się tak nazywało, takie podeszwy było, to taka nie skóra, nie wiadomo co to było, to mówili, że to na słoninie. No i te miałam takie brązowe te kamaszki. I nie wiem, gdzieś w sklepie kupiłam czy gdzieś, ale miało mało tej włóczki było, to sobie zrobiłam z włóczki taki golf, jak to tobie robiłam. No. Ten golf, kawałek takiego swetra, tutaj tylko mankiety i takie same mankiety do skarpetek, do starych skarpet przyszyłam, żeby były takie zielone, to były zielone, wyglądały z tego. To jak poszłam do sklepu, to sklepowałam, ale masz piękny sweterek, myślę, że ona chociaż mi ciągnęła za ten rękaw. To gdzieś z tej Warszawy jakąś włóczkę przywiozła, tak? To ja już nie pamiętam, gdzie kupiłam, a może i z Warszawy, tam, bo u nas z warszawiaków dużo przyjeżdżało. Przyjeżdżali mąkę kupować, tego, no to w Warszawie był wóz, to przyjeżdżali na zakupy i przywozili takie rozmaite rzeczy, że się tam od nich kupowało. Był blisko pociąg, blisko dworca, a do Warszawy to idę, tam nie tak bardzo było daleko. A zrobiłam sobie pilotkę, bo to były modne te pilotki, też nie wiem, gdzieś tam tej włóczki.
do tego zrobiłam pilotkę, no i taka ładna, a i siostra moja taka, ale ładna. I miała jechać do Chełma, a myśmy się w wieczór pokłócili obydwie. Nie wiem tam o co, no jak to w domu. I ona już tę pilotkę ma jechać tej mojej pilotce do Chełma. A ja w nocy wstałam, wzięłam pilotkę, sprułam, położyłam na stole kłębek włóczki. Rano znów zaczynałam robić, ale zrobiłem jej na złość, że nie pojechała. I dostałam od babki w ten czas takim fartuchem po łbie za tę pilotkę, bo w domu u nas to rządziła babka. Babka gotowała, babka rządziła domem. Moje wesele? Jak ono wyglądało? Kupili kiełbasy, nie zabili świnie, zrobili kiełbasę, nagotowali bigosu, napiekli ciasta i to było całe wesele. A wódki nie było? Ale jak nie było? Wódka była. Samogona była, nie wódka. Samochód. So they killed Trochę the... było wódki, trochę samogonu. Moje wesele było w listopadzie, to już było zimno, ale tak jak były wesela w lecie na wsi, to za oknem było pełno dzieci zawsze. Bo tam były takie stare babki, to tym dzieciom wynosiły takie, jak to sito jest, całe to sito ciastka, czy tego, to te dzieciska się cieszyli. Tośmy latali po tych weselach. Było zimno, deszcz, ale paskudnie było, paskudna pogoda. No, biała sukienka i peron. The white... Normalna, prosta sukienka. Z dziadkiem byśmy się zapoznali, bo to już było po wyzwoleniu, 47 rok. I trzeba było dawać taki kontyngent do tego. Zboże się oddawało, ale to było przymusowe takie oddawanie. Tam ileś tam było z hektara, nie pamiętam ile to było z hektara tego zboża. I przyjechało wojsko do nas na podwórek. I milicja. Dlaczego ojciec kontyngentu nie oddaje? Ale ojciec nie oddawał, bo nie wymłocone było zboże w tym czasie. I ojciec mówi, że nie mam z nim robić, bo w ten czas brat był w wojsku. I ja byłam sama i ojciec, troje nas w domu, mówi, że nie mam z nim robić i nie daje rady. A dziadek mówi, nie możecie córki za mąż wydać? Ja mówię, jak mnie żaden nie chce. Za kogo będę wychodzić, jak mnie nikt nie chce? A dziadek mówi, jak to ci nie chce? Ja mówię, to się ze mną ożeń. A on mówi, a się ożenię. No i tak my się zapoznali, się ożenił. W sierpniuśmy się zapoznali, a w listopadzie braliśmy ślub. A jak się wojna zaczęła, to ja miałam spakowane książki, miałam iść do szkoły. Jakaś godzina, może 10 była, nie pamiętam, ale w każdym razie przed południem patrzę, lecieć 3 samoloty. Najpierw 3, potem znów 3, później znów 3. I tak pamiętam jak dziś tych samolotów było 9. Strach taki robili dla ludzi czy coś. To czasami 2-3 razy taki nalot był. Dziennie? Tak. Później ludzie gdzieś uciekali z Warszawy, za Warszawy. Wszystko uciekało na wschód.